maktada Panthoi Mangang na mayambu taram nokjari. Ngasi so mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakbana Yunisun laikura. Wafam ama asumna hainaki napiduna pautami. Aidi kayada ngai ngakpa haibabu pungak hingai. Hausi phawba ay ngakli. Mamang laikagi zawbagi hantakta pokhiba masanupado. Pokpaga chatpa ngami hairiye. Tawni noi somda. Mibu hek pokpaga chatpa ngamra haiba. Makhong kaido thanglaga grong grong hekta chienbani hairiye. Pau adabu tariba nupiduna makhutuna mathabakta yaiduna. Isena tamlariba pau asibu senglabrane. Angangduna hek pokpaga chatpa ngami haiba. Asengbani aisu khangi masigi wafamse kana amatana thajagadaba natte haiba. Adubu aidine imit makna uraklabani aduna thajare. Chawbagi masanupa haiba. Magi nupina miron khiba adubu tha kayabu sukhragene. Ibeto ai kem khangreda. Ai wakhanga mangi. Namin ini humni suri angang aduna pokpa. Magi mapadusu yumda leitaba mali. Masa pokadaba watli haiduna a awang kunthaki tureldo. Aduda makoy puna leiki hai. Ise sibu sidrabadi ja jani ko thengnari se. Khangreda ai ngakpasu yamna ngakle ai. Ise nong su tarakadaw mali ay amu chakhrage ko. Hoi chalo chalo. Asi hairamduna ibedo zatki mafam aduda mahak mathanta lehawi. Mangakto nong khalakto na mathakti yengi. Amuba nong puba leitilna maikay marida sandoktuna paiduna lairibadu ui. Suk na muna mamlini tawrise. Asum na nong manglakibasi namin ini humni di suri. Tabra haidi sung tahek dati. Handak tarak labadi pipam amabu jararoy tawribasi. Masu mayum tam na sakirami somdana chawbagi mayum adudani. Hamong duda magi na pisa nari lairi masanupa pisak aduna. Hamong da ningay da na tumli. Sanare handak da pokpo masanupa asigi hagdagda. Magi punsida thengna khidriba angakpa kaya ama thengnari. Mahak tumliba masanupada mitpham hongdana yengduna leiri. Mathanta su haije. Ipureibasu nga phaba chatki. Aigi ikum itha sudri haiduna mahak yumda leite. Tha mapal kharai helap tawrakpa kanda. Aigi isa asipokle. Mahak popo namit nini humni suri. Adabu mahakti taibang di hek phawbaga. Makhong ase thangduna chatpa ngami. Mataw karamna masibo. Aidi isagi mataw ase ubada tasengna ngakle. Ngakpana khamthengle. Paudam ase taibang kana amatana thajabiroy. Nate wafam asibo aigi ipuriba maknabo thajabigadrane. Ai thajade. Mahakti isa pukle haibagi paw ase karisu taramkhiroy. Mabu karam kanda yumda halakadaba jano. Asumna wakhal khanduna sanare phamungdagi hagolei. Aduga mapanda thoglei. Yengthoklubada maikai marida nong puba leichilna sukna muna mamduna ngangduna paiduna leiribado hekui. Atiya sidi leisina pumu hek muridana. Nahandagini asumna mangduna lakliba. Adubo sungtadi tadi. Handak nong si tarak labati phibam amadi charise. Ima laubi tawgadawri. Sanari magi masado lingthuk lingsin kaya ngamdri. Thonggalomda haipet yengi. Mapurebado halaklabadi haina khanduna yengbani adubo halakpa ude. Makoy khara punsinduna nga phaba punna punna chatpani. Nong si tarak tringaida yumda halaklabadi phagadabani. Aidi babu pakhaleda. Sanari imungda amuk jangkri. Somdana awang kudol adomda khara makai chakhatlaga leiba nga yamna leiba mafam aduda. Makoy nupa taruk taret leiri asumna punna punna makoy nga phaba chali. Thunglu ba mafamda ahing yari makoy. Nga mayam ama phana ba hotnarami. Chawre na turel wang madalepi, thoiba na wang madalepi. Ising dalang liba lang adubo wang muwang mapay na duna chingi. Thoiba na. Itaw zawba, lang do karaga chingko. Hoy, yarabo. Hoy, yari. Adudi somda lang se chingkalasiko. Hoy daw. Asam na haina duna lang adubo chingkatlami. Lang do da changlagpa nga sing adubo. Leihawriba makoy karana lagthoklami. Asang mga makay loy na lagthokle. Chawba na makoy da. Nate, ekoy gesibo
Maka tana langa se thaki si hairibro. Nong sidi da sengna ngasi tarakadaba male. Nong gi wabu nga andagin asumna manglukliba se. Tabra sungta hek tadi. Nga phabai khoidadi sumaina nongthi ga mangbase yamna phaida. Nongthi manglabadi nga mongi nga chai. Aduna nga mayam ama phaba dum yare. Hoini adubudi jumba. Aduda nongsina khangta haita silaklabadi pharak ama tagadawriba. Yani se kaishu tawrisi. Amuru aniraka tharaga yenglasi. Asumna hainaduna makhoina lang aduba turel duda amuka sulanglami. Makhoina leiriba mafam asi mina kaya changnade. Asukpa asongba mafam ama phawdoklaga leibani. Adubu makhoidi makhoi nupa ngakta pulapunbanina. Makhoigi masada karisu akiba leiramde. Asumna punna punna chaduna nga phaduna nga yonduna madudagi phanglakpa sel adubu makhoi punna chap manana yenabani. Turelda lang thari ngihak phamduna le. Chawrena mataw amada hai. Aikhoina handak laklibase chayol amadi helene ko. Hoi taw hele. Yumda hanbagi matamdi hindi helabani se. Naan hanba yaraponida. Ahanbada faramba nga saru adu khaidi. Ngayon binapi amaga hek thengnadana. Mana loina leikredo. Madugi tungda aikhoi amu nga sa makata na phawbani. Haujikti phatna yamna phari. Nong nini asida yumlomda kumkhiba yaragani. Adunini aigi mangdaso aigi nupido urami. Masado wai sangawdabani. Mathanda mahak tofong khanglamnarai. Ida nang manahandi nasa ama phangadaba kuidre kaina haikibadaine. Kuidre. Thama palswai muk suramlagani. Adudi kuidre dana. Adudi matam khara nang thabak chapa leptrabadi yararoine. Ida handaki oinade handaki matang asina aroiba oiraki. Mana mama mamit pangjiba matam phawbadi nga phaba chatpa asi ai leplaki. Hoi ida matang matam nani lepatabani. Isa napa matang phangjarabadi haina khanjaribani. Ho nasa napa masak phajaba ampo poijaro. Thoibana hairi. Idaw chawba langse chingkhalasi. Nong sing asidi chanamaki tawda tarakadaba male. Nong ta sangkhrabadi pharakdani. Hoi idaw. Asi haiduna lang adubu amuk chingkhatlami nga khara makhaidi changlami. Madubu lauthokduna tungolda loina hapchile. Nupa amana hairi. Ngasigi oinadi masina loisilasi. Nonggi fibamse yamna phasilaktre kahawrasi. Hoi kahawbana fani. Hayeng amu makata na pharsi. Asumna namit asigi nga phaba loiraduna makhoi singadu loina ka khanarei. Thoibana. Nong se tabu hawba hawrakla malini. Koksida nonglik amatari. Makhoi na sangmacha ama saduna thammi mafamda tamna makhoi chali. Sangadu yawri nupa amana. Langse swaidi yalage go. Asi haiduna u amada yanduna thammi makhoina pharakpa nga sing aduna makhoina leibak tawduna semba kom ising yawa kom aduda haithaduna thamlami. Thoibana. Itaw sing ngasidi nga thongbu chathoksi. Aikhoina pharakpa nga asidagi ahawba nga khara khalaga thoklaga chathoksi. Hoine yaine chathoksi kanadi. Noonga mangba sida hawna thonglaga chathoksi. Asumna hainaduna nga semba hawkre. Nongso marik amani taba hawri. Mawong kadi yamna kanna hekta tagadaba manbani. Adubu hawsik phawgidi tadri. Chawba madi matay amada thaidokduna mahak mathanda phamduna leirami. Asumna nong mangba asi magi nupidi yamna pakhatjabani. Sanarina mapuroibada yengduna hai. Nang nga phaba chalini haina chalibase. Karigumba kanda. Nongthi mangbagumba matang thoklabadi turelda khakkumganuko. Nongthi manglaga turelda kakumbase laina lawi kaina hainabani. Kumloida. Nangna tawnu haiba thabak amata aina tawrida. Handak nga phaba chatpigidawriba asina. Handaki oinadi aroiba oyugo. Ai isase ikumita suzulakadawrabani. Ai thanda leibase nonghaiteba. Isikchi. Hoida ai siloina khangi kidawrage. Aini hena chathokningdi. Nanakta lengdana leininglibani. Magidi hek hayuraga asingaktani. Asengmani sanare. Aise nangi nanaktagi machi amata lengningre. Nanakta suru naiduna adum leiningle. Sidagi isa ama phanglani. Isagi masakpo yengduna punsigi awaba kaya amabu
ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯕ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯒꯅꯤ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯥꯕ ꯇꯧꯒꯦꯇ ꯉꯝꯕ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯒꯅꯤ ꯍꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯖꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯟꯁꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯪꯂꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯤ ꯍꯜꯂꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯗꯨꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥꯟꯗꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯧꯁꯤꯀꯣ ꯉꯥ ꯇꯧꯁꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯉꯟꯇꯥ ꯆꯥꯔꯒ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯛꯀꯁꯦ ꯒꯨꯔꯨ ꯒꯨꯔꯨ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯥꯎꯍꯩ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯪꯈꯤꯕꯅ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯧꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯍꯩꯖꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯅꯕꯒꯦ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯨꯡꯃꯥꯟ ꯃꯥꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯂꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯔꯗꯕꯅꯤ ꯐꯥꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯤꯡꯂꯦ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯥ ꯈꯔ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦꯁꯦ ꯆꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ, ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯀꯤꯠ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯕ ꯐꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯦꯕ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯂꯤ, ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯥꯈꯣꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯇꯥꯔꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯈꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯇꯧꯔꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯝ ꯂꯩ꯫ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯟꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯛꯏ, ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯄꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯦꯗ, ꯅꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯛꯄ, ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯂꯛꯄ, ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯂꯤ, ꯃꯩ ꯑꯃ ꯊꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯠꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯐꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯅ ꯑꯇꯠ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯀꯨꯞꯄꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯕꯗꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ, ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯄ, ꯅꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯂꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯅꯤ, ꯑꯍꯤꯡꯅꯤ, ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯤ, ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯨꯕ ꯅꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯅꯣꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ, ꯁꯅꯥꯔꯩ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ, ꯈꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯅꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯣꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯨꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯨꯔꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯦꯕ꯫ ꯐꯨꯗꯤꯠ ꯊꯣꯛꯈꯩ ꯆꯨꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯜꯍꯧꯗ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯇꯞꯅ, ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯐꯅ ꯀꯜꯂꯤ, ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯥꯡꯒꯗꯕꯕꯨ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯀꯝꯗꯧꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ, ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯈꯪꯂꯨꯒꯅꯤ? ꯑꯃꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯅꯣꯡꯅꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯦꯞꯆꯈ꯭ꯔꯁꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯏꯆꯥ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯗ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ,
Nongsi hek hangbaga aidi yumda hankragi. Yumda aigi nupi mathantani lihawriba. Mahak leifam safam amata khangramlaroi. Aikho isu haladabani kaino. Puna dom halminakrase. Nongdo lepa laitana adumak juri. Makhoi nga phaba kumbasu yadre. Aduna sangmanong aduda phamduna leirami. Juriba nongdu yengduna leiri nupa amana. Nga phabasu yari tawrisi. Nga phaba natini. Mangda cheliba turelgi imaise. Sumsum wangkhalakpagum tawini. Nakhoisu munna ungtu yenguni. Asi haiduna makhoi loina yengi. Nongna adumna kana churaba aduda tasengna turelgi imai edo sumsum wangkhalakli. Hoine turelgi imaise asumusum wangkhalakli. Lepa laitana wangkhalakli ba imai edo bumunna yengduna leiri. Mingambana magi mamada hai. Ima ekhoi pabungdo nga phaba chaki haina haiba natro. Hoi hoi chakhi. Nongse yamna kanna churi. Aduna pabung khoido nga phaba amatta yaramlaroi. Nga phaba budi yaramlaroi. Makhoi kadai leramgani. Makhoi pulap haunaraga sangmacha ama sabani. Maduda soidana makhoi leramgani. Sang haiba ima nacha ai Panthogi manakta amukta chacharugi. Sanare handang macha nupa na hairagli bo pham asibu tabada. Karino nangna hairiba dubo chatpa yadi. Ima ai Panthogi chenglau sukta madubo yamna uningi. Ai ipagi khongoliba chatlugi. Imagi bungo nangbu pokpa Panthodo soidana yumda halaklagani. Nongmani asidi nangairo. Juriba nong asina hek hangkibada. Napabungdo soidana halaklagani. Asengbarani ima. Asengbani. Ado ima nong asina sungai hangdaba tarabadi kamdoba. Hangani da. Nong nabo kayam kuina chuduna leiba yagani. Soidana hangani. Adudi ima nacha ai imada wafam ama haijage. Sanari magi machanupa asina haidorakpa wafamsing asibu hek tabada magi masado swaisa hekta lawi. Lairiba angangsing asiga mahaki machanupa asiga mawong matau manade haiba mahakna khangi. Macha ama oijaba tarabasu mana machabu kije. Ngasidagi homni suba namit asi phawbada. Juriba nong asina karigumba lepa ko leitrabadi ima nacha ai Pantho apokpagi khongun soidana lijagani. Sanare machanupagi wafam asida kari haina haigadabano haiba mahak khangdre. Mingambana kanna hai aroibada sanarina asumna khommi. Phare isana dumna hairabanina nama ina suyaragi. Ngasidagi humni suba namit phawbagi manungda juriba nong asna leptaba tarabadi isana Panthogi khongul liruge haibado lijarucho. Sanaraina mapukningda khanbadi namit hubni chupna leptana nong chuba haibasidi oithokloi haina khalami. Aduna machanupana hairiba wafam asida hoi haina yabani. Asum dauna thanakiba namiki nong mahujingkhri. Nongna lepa leitana adumak churi somdana turen mapal aduda sangmanungda leiriba makhoigi mathamoidu oiriba matau aduda asum pakhatnarami. Thoibana hairi nongse lepa kowa sunglei hek leitri. Turelgi imai asisu asum wangkhalakli kamdongni sidi. Chawbana itaw nongse hangbagi mami suubu utri. Turelgi imai se soidana pathokhigadaba mali. Ekhoi sida kuina leibana chumlaroi. Sanga se soidana ising asina thumjinkiba tare. Lepa leitana chuba nong asina turelgi imai adubusu lepa leitana wangkhalhali. Makhoina leiriba sanga du yausilakli. Makhoi loina pakhatnari. Matau aduda nupa amana hai. Aikhoi sida leirisi. Makhatana mafam asida leiba tarabadi soidana khudong thiba nanglaba yai. Aduna aikhoi chakhrasi. Ida hausipo aikhoina chatkadoriba mafam asibu kadomdanu. Aikhoigi yumtaba lambidi turel asigi wangmadani. Aikhoi karamna paklaba isel kallaba turel asibu landuna chatkani. Mafam asida asum leiba tarabadi aikhoi soidana turel asida laksinduna siragani. Asengbani turelgi imai phana yamna wangkhri. Makhoigi mayumdi turel asigi wangbada chatlaga leibani. Makhoi tawphom khangdre. Haina numit asimasu haujingkhri. Numit nini sujingkhri adubu nong adudi lepa koba leitana churi. Sanari sakum aduda ungduna phamli mahak wakhal kaya khali. Nong asidi lepa koba leitana adum chuduna leiri. Isana Mingambana thanakhiba matam
Namit humni haibadudi hayeng tangari sugadaba. Karigumba nong asina hayeng phawgi manungda leptaba thoklabadi kamdawgani. Mahaki thamoi leitade asum tawna thanakiba matam korau singbum namit humni haibado chap chana suri. Matam asida Mingambana mamabu mapalda kauthui aduga hai. Ima, nacha aina haikiba wafam adugi matung ina. Ngarang namit humni sukri. Nong asi lepa kaubu leitana suduna leire. Aduna ima, nacha ai iba Panthoi khongunbu liba chatlage. Sanari machanupagi wafam aduda yaroi haiba ngamdre. Hana hoi haiduna laikhrabanina mahak hoi haiba adumak tare. Phare, isagi matik mayaina kankibana thanakiba matam asi yoksilakle. Imana nangbu khamnaroi. Ngarang ahing nama agi khomlen manglanda nangbu pokpa Panthaudo khudong thiba mayokna duna leirami. Nangna awang pangna turen maril aduda chumdring haigalu. Aduga na pabungbu thiyuko. Hoi ima, adudi nacha ai amuk chacharage. Mingambana mamagi makhong soktuna khuramjai madugi tungda lepa leitana churiba nong marak aduda mahak chatkirami. Sanare, machanupabu yengduna lehawi mamitagi mapi sinthajaduna. Imagi ibungo, nangbu asengba taibang mira. Nangna taibangda phauduna nama aigi mafamda challariba paukhong asibu karino. Imadi ngakpana pik thalidako. Laimai aduda tuduna mahak kapi Mingamba turen maril aduda haigatuna mahak lepa leitana chali. Turelgi isingi imai phana yamna wangli isel adusu yamna kalli aduba Mingamba magi masada akiba machet amata leideba makai adumak chali. Somdana chawba makhoina saduna leiba sang adusu turelgi ising aduna loina chinthakri. Makhoi leifam leitre nong marakta makhoi leiba tare. Makhoi pumba nong na masa pumba pungchol hekjoli. Mathoi su yamna wanarami. Thoibana hairi. Namit humni marini suramnani. Nong asina lepa kaubu leitana suraklibase. Ekhoi di mafam asida karisu saba phangdana leire. Itaw khoi, ekhoi soidana siba tare. Chawbana mapumagi kumhaini. Ekhoi hausi kari upai le. Tung handuna chatlabasu lambi leite. Paglaba imai asibu karamnade ekhoina lanthokluгani. Makhoi mayamgi marakta nonggi isingna leptana chotpadagi lok thungba nabasu yawnare. Taibang semba mapu mahakpu mathamoida chena thagona duna makhoi leiri. Mingamba mahakna lepa kauba leitana thuna yangna sumlakpa asina phana yamna lakle. Mabu pokpa Panthaubu ubra haina yengbada uba kauba leitre. Aigi pa Panthaudubu kari lamdabu leiribano. Nga phaba chatki haina haiba adabu leiba udeda. Asi haiduna nakanda hauriba uzaw aduda matol tamna jara jara kakhali. Uton adudagi mapa leiba ubra haina koyeng yenglami. Asum yenglakpa aduda turel adugi wangmada nupa khara leiribado mahak hek ui. Madubu uraduna khali. Asida leiriba nupasing asigi marakta aigi ipabu yawbra haina hanglaki. Asi khandana mahak kharaga chali turel wangmada leiriba nupasing adubu tanaba maongda. Ho ipa Panthau manba khoi. Nakhoigi marakta aibu pokpai ipa koloi mingna chawba kauba adubu yawibro. Ai magi machanupane ipagi kukulirakpane. Makhoi singna angang adubu urami. Angang adubu ubada angakpa phawrami. Konagi angang turel wangmo sa leiriba sibo. Magi sibo. Thoibana angang asina hariba sibo itaw chawba nangmuna tabrane. Chawbana makhol thokna hai. Pari manba aine chawba haibado nangbu kanano. Angang aduna mapa masak khangle magi masak khanglabada mahak yamna haraujarami. Mahak namu hai. Ipa Panthau aigi Mingamba kaujeye. Nacha ai ipagi khongoli jarakpane. Aibu popi palem imagi mingna sanare kawe. Chawba angang asigi wahai sitabada mahak ngakpana thalle. Mingamba na mapungning khali. Ipa amade ipa manba singse khudong thiba nangle. Nong asidi lepa leitana churi. Mafam asida makhoi asu makhatana leiba thoklabadi soidana mathoi thaba tare. Aduna ipa khoigi mathoibu macha aina kandaba yadi. Asumna khaladuna Mingamba mamai leiduna amuk chatli aduga mahakna ngasai matol yawna karamba ujaw adubo mahak mathantana phuklami aduga thangduna puraklami.
Angang masa mana yamna chawba uzau ombu thangduna purakpa adubu ubada makhoidi ngakpana loikre. Mamai kupta khayengduna laikre. Mingamba turel aduda kumthai. Uzau adubu turel aduda phairami. Mahakna uzau adubu kanna ngai. Mahakna makol thokna kanna hairi. Ipa manba singna nasa aina thangaliba u asida netuna turel asilan thokpiyo. Natrabadi soidina thawai mangba tare. Asumna hanjin hairami. Makhoi singdo angakpa amaga loinana. Angang aduna thangatuna thamliba uzau adugi mathakta turel wangmada lanthui. Makhoi loina lanthokli. Makhoi na lanthokpa hek loibaga turel adugi kallaba ichel aduna uzau aduga angang aduga punna chenthakirami. Chawba magi thamoida wajai. Mathamoi nungda ipagi ibungo haina haijai. Adubu machanupadi ising aduda lupkhibadagi adumak phawulakidri. Makhoi mayam ado angakpa kayaga loinana mayum tamna halami. Haujikti mayumda yauri. Chawba mayum tamna changi magi nupibu kawi. Sanare mapure bagi khonjal tabada mapanda thuna chenthori. Mapure bagi masa uba phangbada mahak yamna haraujai. Isanupadi nasanupa kaida thamlambagi. Chawbana wari pumba lirami maduba tabada sanare mamitagi mapi sintharak-lami. Chawbana magi napigi mathamoibu themjinbirami. Asumna hai. Mahak aikhoigi isa oina phangjaba tarabasu mahak taibang mi ama nate. Isana mapa ai amadi itausingi thawaibu kanbiramle. Asum tauna numit kayani lepa laitana churamba nong adusu hangkhirami.